Bami ngasibini ezindabeni molwekumbukeli apho ekhaya masijonge kaloku umhlobo wami imozulu yethu ke ngokuhloka namhlanje kunjalo kaloku nangemini yangoku kodwa kokuqala ke sijonga kaloku ingxelo yemvula nomoya futhi ke ngokuhlwa namhlanje kusibekele ngamandla futhi phantse lonke kwakhona elapho nje lapha eFree State amandla phaya eLesotho nalo lonke kwakhona futhi elapho nje lapha kwaZulu Natal ngamandla wena uzinze phakho Pietermaritzburg eRichards Bay enqamini futhi phaya eMpumalanga ngamandla futhi naphaya kumazantsi asephondweni lapha eLimpopo qhubekeke kusibekele futhi kwakhona ngamandla yonke nje iBloemfontein ngamandla wena uzinze phakho Bloemfontein eBethlehem napho kwezangqi zonke nje ezikwimpuma yaphaya kwaZulu Natal ngamandla kwakhona eJohannesburg nalo lonke kwakhona elaphondo laphaya eMpumalanga amaqondo ukuthi kobushushu aphansi ngokuhlwa namhlanje Alexandra Bay neziphaluka ngu17 Springbok kwakhona usemhla nokola 20 ngokuhlwa nje kaloku kwakhona phako Freda kusemnandi phango 19 efana ke phofu naphaya eCalvin Sutherland kwakhona athothela amathuba okuchisa phaya ngo16 kodwa Worcester namhlanje ku21 Kapa lodumo lishumi nesixhenxe kwakhona lapha kusekuhle phaya eGeorge ngo21 Oudtshoorn 23 kane Beaufort West kwakhona isenguye futhi la 23 kodwa eGafu naseCredo kwakhona ngu19 ekomane phaya ezibeleni kwakhona leshumi nesibhozo elifanayo ke phofu naphaya eMthatha neziphaluka ngomsemva kwakhona pha kuncamo yaseFreystata ngu31 wenqatsini eBloemfontein ngomso ekuhambeni kwelanga kanti Bethlehem kwakhona ngu27 Johannesburg neziphaluka kwakhona inqatsini ka30 Tshwane ibe ngu31 Polokwane kwakhona inqatsini ka30 naphaya koLiphala neziphaluka kusekuhle pha ngo35 eMafikeng ngu31 Kimberley kwakhona ngama30 eKhatshwa sisini sathisa phela pha koDiara kwakhona lapha kumantla ngo35 Beaufort West kwakhona kwintshona yelizwe inqatsini ngamandla kwakuhamba kosuku phaya ngomso ngama40 eKhatshwa sisibini kodwa sathisa phela futhi naphaya koOudtshoorn ngenqatsini ka41 eGeorge aphole kamnandi lamathuba pha ngo29 kane Sutherland chisa phela pha ngo36 ubuse Calvinia neziphaluka kwakhona kuyachisa phaya ngo40 Fredendal 36 Kapelo Dumo ngama30 eKhatshwa sisibini eWorcester neziphaluka kwakhona ngo38 Fredendal 36 Springbok 35 kale kokugqibela phaya Alexandra Bay nase Uppington inqatsini ka42 no25 xesele myoli